Mie es daut interessaunt biem Gottes Leew studieren un woo väl Leew hee to ons haft. Un dan denkjt eena, okay, Gott es doa em Himmel. Oba dan felt mie bie von Immanuel, soo aus see Jesus nanden. Gott met ons, Gott hia opp de Ieed, Gott selfst, woo hee hia en onse Footstaupen gonen deed. Wan eena well de werkjliche Leew Gottes weeten, brukt eena bloos Jesus sien Läwen betrachten. Eena de Evangeliumsbreef derchläsen deit, doaropp daut eena well seenen, woo väl Leew Gott haft. Daut es mie interessaunt. Un mau sajen, Matäus fangt doa aun, Kapitel 5 fangt de Bergprädicht aun. Un dan sent doa een poa Kapitels, wua hee bloos ons lieren deit, ons wiesen deit, woo wie kjennen werkjlich en de Leew waundlen. Waut Leew werkjlich deit, daut hee nich trigj aunschlonen deit, oba daut hee de aundre Back enne Städ handreit. Daut hee nich de Fiend hausen deit, oba daut wie dee goot sent. Daut wan wäa waut deit to ons, waut nich Leew es, daut wie däm dan Leew trigjräakjen. Twee gaunze Kapitels rät hee doavon. Äwa twee Kapitels. Woo Leew werkjlich schaufen deit. Hee deed de Menschen daut lieren. Dan aus hee von doa wajchjinkj un dee daut jelieet haud, dan daut ieeschte waut hee deed, jeit dan un sitt hee doa aus een Lepra, waut doa gaunz krank es un Menschen motten von däm wajchbliewen. Hee jeit doa jlikj han un wiest am de Leew Gottes. Un heelt däm. Un dan kjemt doa een Soldot von de reemische Soldoten, äwaschte Soldot, waut jäajen Israel wia, jäajen sien Volkj wia, un dan sajcht hee: "Mien een Soldot es krank, west du däm nich heelen?" Un hee deit daut. Wan daut nich wia Leew jewast, wudd hee daut nich jedonen haben, dan wudd hee sajen: "No, jie Reema, jie doonen ons soo schlajcht behaundlen, daut woa ekj nich doonen." Oba hee deit daut. Un dan es Petrus siene Fru, eent von siene Jinja, waut am nofoljen deed, däm siene Fru krank, un dan heelt hee dee. Un dan jeit et wieda un foat see wada mea, un dan sent de Jinja aulemaun, eemol kjemt een Storm opp, un dan nemt hee un moakt dän Storm stell. Un dan nemt hee, schmitt some Diewels ut een Mensch, waut de Diewels en sikj haud, jajcht hee rut. Un soo steit bloos, ieescht säden de Menschen aula, woo wie kjennen Leew wiesen, dan jinkj hee rut. Un bloos een Dinkj no daut aundre, derch de gaunze Evangeliumsbreef, aule vea Evangeliumsbreef, de gaunze Tiet, Jesus jinkj rom un leewd Menschen. Daut es eene groote Leew, waut Gott fa ons haft. Hee haft de Leew, daut hee kaun goanich aundasch aus ons goot sennen. Hee kaun goanich aundasch. Wan wie daut mau aunnämen, kaun hee nich aundasch aus werkjlich ons halpen. Un ons, wan hee haft siene Leew to ons. Ieescht, hee prooft ons daut to lieren derch sien Wuat, woo wie kjennen Leew haben to aundre un woo väl Leew hee haft to ons. Am es daut nich mol soo wichtich, daut wie Leew haben to aundre, aus woo väl Leew hee haft to ons. Oba daut deit automatisch, wan wie weeten, woo väl Leew Gott to ons haft, dan doo wie aundre uk leewen. Un dan ieescht lieet hee ons daut, prooft ons daut to wiesen, woo väl Leew hee to ons haft. Un dan jeit hee rom un wiest daut noch aun ons. Un soo sea välmol aun ons, wan wie de Evangeliumsbreef läsen, dan denkj wie soo: "Na jo, daut wia to dee Tiet." Oba Gott es deselwja jistren, vondoag un opp emma. Hee haft noch krakjt siene Leew to ons un hee well ons noch krakjt soo goot heelen aus dan. Hee well noch krakjt soo goot ons methalpen aus dan. Hee well noch krakjt soo goot, wan wie een Storm haben en ons Läwen, däm stell moaken, daut wie jemietlich no de aundre Sied foaren kjennen. Hee well noch krakjt soo schaufen met ons. Hee haft noch krakjt deeselwje Leew, waut hee to dee Tiet haud. Well wie dee Leew uk wieda rieekjen, well wie uk. Oba soo väl mol, ekj weet von mie selfst, dan sajcht wäa, oh, dee haft soone Krankheit. Oh, na, ekj woa fa die bäden, na, ekj woa die enjedenkj sennen. Wuarom doo ekj nich krakjt doa, bloos aun de Henj opp dän lajen un bäden? Wan dan woaren aundre veleicht sajen, ekj schäm mie, ekj schäm mie, om dee Leew wieda rieekjen, waut Gott ons jejäft haft. Na, veleicht denkj ekj, oh, veleicht waut, wan dee dan nich jesunt woat. Daut es nich miene Sach, daut es Gott siene Sach. Gott leeft dän Mensch. Ekj kaun bloos daut mien doonen, oba schäm ekj mie met de Leew Gottes, wan hee soone groote Leew haft to ons? Schäm ekj mie met de Leew Gottes? Waut woat de Mensch denkjen? Waut deit daut ut, waut hee denkjt? Wan wie ons mau daut werkjliche Leew es, daut hee nich dee Jefeelen kjricht, daut wie ons hecha talen aus dee, wan daut es, dan es daut nich Leew. Oba Gott haft ons aus siene Kjinja hia aunjestalt, toom daut siene Leew saul wiedajeräakjt woaren. Wiels hee haft soone groote Leew to ons un to jieda Mensch hia opp de Ieed. Doatoo haft hee ons hia aunjestalt, toom daut siene Leew saul wiedajeräakjt woaren. Daut es bloos wundaboa, waut eena doa rut kjricht, wan eena de Matäus, Markus, Lukas un Johanes derchläsen deit, toom seenen, woo Jesus daut deed. Wan Jesus kjrieech uk Jäajestaunt. Aul dee, waut dan to dee Tiet de Kjoakjleida wieren, waut de heilje Mana wieren, waut Menschen soo dochten, oh, daut sent dee, waut werkjlich Gott foljen. Doa kjrieech hee jewaultich Jäajestaunt von. Un daut es vondoag dän Dach noch väl mea soo. Daut sent de Kjoakjenleida, waut doa nich en Leew waundlen, waut doa no de Welt no horchen doonen en de Kjoakj, waut Jäajestaunt jäwen, oba well wie de Leew Gottes wiedaräakjen, well wie ons Poat doonen, daut wie kjennen nich bloos dee onse Frind, oba wan wie Menschen trafen, waut doa krank sent, ooda Menschen trafen, waut doa Schwierichkjeiten haben, well wie de Leew wiedaräakjen. Wan daut brukt de Henj opp de Schulla lajen, sajen, hey Maun, Mensch, kaun ekj fa die bäden? Dan doo daut. Wan see nä sajen, hast nuscht bie veloaren. Wan see jo sajen, dan jefst du Gott eene Jeläajenheit, een Wunda to doonen, daut hee dän Mensch uk leewen kaun. Wan Gott soone Leew haft fa ons, hee haft daut ieescht, haft hee daut beschräwen em Wuat, dan kjeem hee hia opp de Ieed, un en de Evangeliumsbreef wees hee ons, woo daut saul jedonen woaren, toom daut wie kjennen siene Leew wiedaräakjen. Werkjlich es daut, hee well bloos met aule Jewault, nä, hee deit nich met Jewault, oba hee haft soon grootet Velangen, daut siene Leew, daut Menschen kjennen siene Leew feelen. Doatoo haft hee ons hia opp de Ieed, toom siene Leew wiedaräakjen. Well wie daut, well wie ons nich schämen, wan Gott haft ons soo jeleeft, well wie ons nich schämen met siene Leew. Daut es nich onse Sach, wan wie fa wäm bäden, auf dee jesunt woat. Daut es nich onse Ea un daut es nich onse Schaund. Oba wie weeten, Gott haft soone Leew aus daut. Wuarom doo wie daut nich? Wuarom doo wie nich, wan wie wäm seenen dan, oh, bloos froagen, kaun ekj fa die bäden? Lajen de Haunt opp dän siene Schulla un bäden fa däm. Waut fa eene Schaund jeft daut? De Fient well ons aunbillen, daut jeft eene Schaund. Ooda wan wäa derch eene schwoare Tiet jeft. Jo, ekj well fa die bäden om Weisheit. Daut Gott die woat Weisheit jäwen. Ooda veleicht kjenn wie methalpen met Jelt, oba irjentwoo kjenn wie de Leew Gottes wiedaräden, wua emma doa Weedoag sent, wua emma doa Krankheit es, wua emma doa Schlajchtgonen es, waut emma doa es opp dise Welt, waut nich von Gott es, aul daut Faulsche, aul de Weedoag, aul de Krankheit, aul de Oamoot, aul daut, waut nich von Gott es, doa ha wie de Jeläajenheit, Gottes Leew wieda to räakjen. Well wie daut doonen, daut mea Menschen kjennen de Leew Gottes feelen.